Teada ju, mis maine seal küla peal on. No, mis sa mulle rääkid? Ma ei pea ära näed oma koju tagasi. Püsi nüüd tema talu juures, sa oled juba mingi neina. Vaatad, mul on kaus kaalad, kui kausile läinud, mitte kausile. Mina olen täiesti korralik sidruk. No, juba eemalt tulles kuulsin, kuidas sa juba aita ööseks kipud. Teadagi miks. Ei tea, kas kisub viimale või mis ta teeb. No. Peremees, kas ma... Tohin sul midagi küsida. No, kes see sind enne keelanud on? Sina oled ju mees. Jaa. Ja sul on naine. Aga kui need kaks olen need jõudnud oma elu jooksul võtta. Ma tahangi nagu küsida, et mida need mehed õieti mõtlevad? Et sa võtad mu ära. Mida? Pelga. Kõik, mina ütlen ära pelga, naiska! Kukku! Kukku! Palun jätame ta sisse siia! Peremees leidis seeni, mida süüdis. Ma leidis seeni! Pole seal midagi, mida ma parem näinud ei ole. Häbematu! Ma arvan, et sa peaks ise paremini teada, mis ta viga on. Mina. Eha on nüüd sedapsi. Kuna! Ella! Mis? Sa tahad ka midagi vaadata või sul on midagi öelda? Kristjan, noh. Kristjan lihtsalt... Sorry. Kristjan... Ega sina ja teised ka paremad ei ole. Ma tean küll, mis jutte te minust räägite või mis nalju te minule teete. Keegi ei mõtle minu tunnetele. Kapsaust. Keda, seda harjutanud? Kapsaust. Sanja. Tuvastatud. Et kesi... Kesi kapsaust. Sina. Meil on olnud need ööd. Sa pidid läpi mõelda ta minema. Ja Maarju, sina pead siit tagasi tulema. Maarju läksid ära sinna juba. Ise taatsid ju. Nii ebavisakas kohe. Ma arvan, et ma tegin sulle juba tookord selgeks, mis ma arvan sust. Oha, või roosike nii uhke. Mina püsti peas. Eks sa arvad mu käest kinni, et ma seisma jääks kuidagi vaatsa. Sul on nii, Erna! Palun lase mind lahti ja hoia minust eemale! Ja juuksid on sul! Lõpeta! Mida sa naerad? Tead küll, et pil tuleb ikka ilu peale. Ja juuksid on hästi ilusad! Ma pidin siit lööma ka. Nüüd on lõpeta. Lõpeta. Tead küll, et Viljar tuleb pika ilu peale. Ja su juuksid. Su juuksid ja pane lööki nüüd. Sa tead küll, et Vill tuleb pika ilu peale. Sa ei saa siit ammustada, kui sa käed teada. Saab küll. Ma pidin, et liiga kaugel ei ole või? Ai raisk! Nüüd aarega lõpus. Sa võid kohe aarama. Aja. Oote muuesti. Hammusta. Must ma hammustan, kui su käsi nii maga? Kui hakkad hammustama, ai raisk! Jah! Noh! Suhke on tänavõtuks õisa! Ära itsid! Mida eest ära? Nüüd ei ole midagi! Mida tead, sinu võtta teisse istu! Nii ma seda! Kõrpa, mis me ei tea! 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 Kõrpa, mis me ei tea!